Къе 29 лагьай майдиз муниципальный райондин кьил Нариман Абдулмуталибова райондин школайрин алай йисан выпускникрихъ галаз онлайн гуьруьш кьиле тухвана. Гьар кӀелунин йисан эхирдай райондин кьил выпускникрихъ галаз гуьруьш хьун хъсан адетдиз элкъвенва. ЦӀинин йисуз лагьайтӀа, адетдин тушир, яни дистанционный къайдада кьиле фена. Гуьруьшда райондин образованидин управленидин начальник Гьуьсейн Шихбабаева, адан заместитель Къачабег Аминова, информациядинни методикадин центрдин директор Муминат Бабахановади, ведущий пешекарар тир Сабир Керимовани Къагьир Ярагьмедова иштиракна. Гуьруьш ачухун ва кьиле тухун образованидин управленидин начальник Гьуьсейн Шихбабаева вичин хивез къачуна. Гьуьрметлу Нариман Шамсудинович, гьуьрметлу чи играми выпускникар ва къенин встречадин иштиракчияр. И кӀелунин йис садрани тахьайтӀа хьиз акьван куьтягьнава. Гзаф йисаралди са къайдадик тухузвай тарсар, каникулар, экзаменар, эхиримжи зенгинин сувар, эхиримжи зенгинин суварни чна мажбур хьанва цӀийи къайдада тухун. Вуч себеб ятӀа квез чизва. Чи районда адет хьанвайвал, гьар кӀелунин йисан эхирдай чи Сулейман-Стальский район муниципальный райондин кьил Абдулмуталибов Нариман Шамсудинович чи выпускникрихъ, кӀелуна активистрихъ галаз, активный кӀвалахра отмечать хьайи выпускникрихъ галаз гуьруьшмиш жезвай тир. И нубатдин гуьруьшмишвални чна цӀийи къайдада тешкилнава. Гьуьрметлу выпускникар, тӀалабда къе, регъуьда хьана, куь фикирар, квез вуч рикӀе къалабулух кутадай кӀвалахар аватӀа, ахпа чаз квез лугьудай ихтилатар аватӀа лугьун. Къенин чи встречада икӀ ихьтин адалди, повесткадалди за гьазурнавай. Куьрелди Муминат Абасовна Бабаханова, чи руководитель информационно-методический центрдин, са пуд-вад декьикьада ЕГЭ-да вуч дегишвилер аватӀа квез лугьуда. Особого образца аттестатар гьикӀ гуда, низ гуда, са 2 минутда, 3 минутда чи управление образованиядин начальник заместитель Аминова лугьуда. ЕГЭ тухузвай пунктуникай гьана вуч абур аватӀа чи гьана технический специалист Ярагьмедов Къагьир Къазиагьмедович, и исятда ЕГЭ-дин базада вуч дегишвилер тазватӀа, гьикӀ кӀвалах кьиле физватӀа, са 2 минутда Сабир Рамазанович рахада чи методист. Ахпа чна квез гаф гуда, эхирда чни райондин кьил Абдулмуталибов Нариман Шамсудиновича вичин ихтилатарни квехъ галаз ийида. Техникадихъ галаз таниш хьана. Ну, гьакӀни и итоговая государственная аттестация акьалтӀарун патал цӀийивилер Минпросвещениеди, Минобразованиедини кьабулнава гьахьтин указар, законар, приказар. Гила сифтени-сифте чаз лугьуз жеда, 11 лагьай класс куьтягьзавай выпускникриз гьихьтин дегишвилер хьанватӀа. Вири 11 лагьай класс куьтягьзавай аялриз аттестат гузва по итоговым оценкам. Гьар вичи 11 йисуз, например, кӀелна вичи аттестатдиз вуч акъатнаватӀа, вот, гьа результатра. Ну, чаз чизва, что гила аттестат, 11 лагьай классдин аттестатдиз учитывается къиметар только 10-й, 11-й классдин итоговый оценкайра, ругуд оценка итоговая полугодие, первое полугодие, второе полугодие и годовая оценка 11 лагьай классдин, первое полугодие, второе полугодие, итоговая оценка 11-й классдин. И ругуд къимет чеб патал эцигна, ругудаз апана, сумма апана и ругудаз акъудзавайди я среднеарифметический къимет, математически округлённый физва аттестатдиз. ГьакӀ хьайила тӀалабзава муаллимривай мад сеферда, аялар, куьнни фикир це, куь аттестатдиз дуьз къимет акъатна, акъатнач, и акъудун паталди итоговая оценка дуьз. Если 4,5 и больше хьайитӀа, округляется в сторону, ну, пятёрки. Если 4,4 и ниже, то аттестатдик вад жезвач. Да. Гила вири аялриз сифтени-сифте квез чизва, квез за мад сеферда мубарак ийизва, квез аттестатар вирида 15 лагьай числодал гузва, школа акьалтӀунин аттестат. Им язва сад лагьай чи цӀийивал. хьанвай цӀи, им язва сад лагьайдини чи и эпидемиологический ситуациядихъ галаз, самоизоляция, карантиндихъ галаз связанный тухванвайди я и процедура, гьавиляй я и экзаменар вирида вахкун тавуна, аттестатар гузвайди. ГьакӀни чаз авай тир кьве экзамен основной, обязательный для аттестата къахкузвайбур, аялриз квез вопрос жеда, например, математика, са аялдини базовый къахкузвач. Вучиз лагьайтӀа квез экзаменар, вот, авачиз аттестатар по итоговым оценкам къвезва. Гила математика чна къахкузвай тир кьве уровень, базовый и профильный. Базовый садан вахкузвач, ну профильный математика къахкузва только выпускникри, эгер гьам кӀелиз физвай вузда гьа экзамен аваз хьайитӀа, къахкузваз хьайитӀа, перечендик кваз хьайитӀа. И мад хкянава, вуч экзаменар хкянаватӀа аялди, гьабурни ахкъуда. Но русский языкдикай чун рахайтӀа, заз гьеле малум туш, например, русский язык авачиз поступать жезвай са вузни. Русский язык вири вузра квайди я перечендик вахкузва, гьавиляй куьне вирида русский язык экзамен къахкана кӀанзава. Гила дегишвилер русский языкдин экзамендикай чун рахайтӀа, зун гзафни гзаф са фикир гьадаз гуда. Но квез чизва, малум тирвал, итоговый планировано гила цӀинин йисуз, гьа и экзамен государственной итоговой аттестации, вот, и по русскому языку 6-7 июльдиз. Эгер мад дегишар тавуртӀа расписание, 6-7 июльдиз. Кьве этап, кьве юкъуз тухузва, вучиз лагьайтӀа, вот, безопасность, вот, карантинди, изоляция соблюдать авун паталди, аялар тӀимил жедайвал гьар са аудиториядилай. Ваддилай кӀуьдалди жеда, ну, расстояние соблюдать авун кӀанзава 1,8 гьар са аялдин арада. И кӀвалахдиз фикир гана, кьве юкъуз тухузвайди я итоговый экзамен, ЕГЭ по русскому языку, 6-7. Ну, соответствующие процедураяр куь гьикӀ, амма духтурарни жеда гьана, процедураяр квез конкретно лугьуда, ответственный за этот вопрос. Гила русский языкдин форматдикай рахайтӀа чун, вот, русский языкда ава 27 задание, квез виридаз малум я. Чна школайрани цӀи тухвайди я бязи, вот, квез, гзаф аялар инал списокда авайбур чаз, заз малум чизвай аялар я. Гзафбуру гьа школайра тухвайла и положительный результатар ганвайбур ЕГЭ-ра, гьакӀни чи олимпиадайри активистар я, призёрар, победителар я, чизва конкурсра активный участникар я вири. Они заявление пишут, могут не сдать русский язык тоже, если в вуз не хотят поступить. Процедура, диагностический срезар тухвайла школайра чаз акуна куьне гьихьтин ошибкаяр ийизватӀа, квез фикир гузвачирда. Но амай вахтунда са варжама, неган куь слабый вопрос, куь пробелар авай вопросриз. Гила ЕГЭ, вот, по русскому языку 27 вопрос. 27 вопрос, максимальный балл язва квез чир хьана кӀанда, первичный балл 58. И 58 баллдикай квез 34 язва первый часть. Первый часть, и второй часть им язва сочинение, первый часть и второй часть. Второй часть сочинение. Сочинениеда къвезва 24 балл. Первичный баллар ибур за квез лугьузва, 34 за первый часть и 24 за второй часть сочинение. Эгер куьне сочинение кхьин тавуна, сифте сад лагьай частдин суалриз тестовый къайдада квез чизва исятда, галочкаяр эцигна са вопросдизни жаваб гуз жезвай туш. Там конкретно са вопросдиз жаваб гун паталди полностью гьа раздел русский языкдин чир хьана кӀанзава. Там даже, чна анализ гана, ам авурла, даже ихьтин исключения, трудные случаи, которые школада вообще къвен тийизвай, гьахьтин вопросарни квайди, суаларни, гьахьтин заданиярни ава. Но, ну, это рассчитано для сильных детей, квез чизва, чи вуж стремиться жезватӀа, например, 100 балл къачун и так далее. Ахпа гила, вот гьа заданиейриз килигайла, эгер куьне сочинение галачиз кхьейтӀа, квез вири жедайди я, где-то 59 баллов. Гьадалай гзаф квевай са баллни къачуз жедач. ГьакӀ хьайила, первый частдин, тестовый часть кхьена, сочинение кхьидач за лагьана акъвазайтӀа, квез высокий балл жедач. За квез лугьуз кӀанзава, къе фикир авуна, сочинениедиз гзаф фикир це. Сочинениедай къвезва 41 балл. Полностью сочинение кхьейла. Сочинение гьикӀ кхьидатӀани критерияр, 12 критерий авайди я. Ибур квез муаллимри школайра ознакомить авун танишарна, малум тир. Ну, заз кичӀезвай кӀвалах сад я, чун школайриз фена, тест срезар тухудай вахтундини, гьа вахтунда муаллимри лугьузвай тир, вот сочинение, вот образообъяснять чун агакьнавач, процедура, это методика проведения сочинений, анализ, критерияр танишарнавач. Гьа кӀвалах чна мартдилай башламишзавайди я, апрелдиз тухузвайди я. ГьакӀ хьайила, за квев тӀалабзава гьа критерияр, гьа процесс написания сочинений. Исятда сайтрални чаз открытый видеоурокарни ава, клишеярни ава, памяткаярни ава по написанию сочинений. Чна группадизни ракъурайди я куь, WhatsApp-дин группаяр авайди чаз, Руссоведдин, творческая группа учителей русского языка. Гьа, вот, куь муаллимрив гвайни, заз чизва, куь алакъа авайди, клишеярни це лагь квез, вот это памяткаярни це лагь квез, если квез таниш туштӀа, ну, и кӀвалах давамарна кӀанда, вот, сочинениедал кӀвалах ийидайвал. Хъсан высокий балл куьне къачун паталди сочинениедиз гзаф кьетӀен фикир це. Ну, сочинениени гила мад сеферда за квез лугьузва, вот къвезвай 41 балл, это тестовый балл я, конечный, постобалльный элкъуьрайла, а так 24 балла за сочинение. Ну, къвезва соответствующий критерияр. Гьа критериярни акъвазва, ну, кьве патал: за содержание, за вот это речевая, ну, композиционная целостность текста. И гьи къайдада куь грамотность килигзава. Там и пунктуационные нормы, орфографические, орфоэпические, речевые, всё соблюдается. ГьакӀ хьайила фикир це кьетӀендиз сочинение кхьиз. Гила сочинение кхьидайла куьне соблюдать ая обязательно абзацное членение. Садбуру, вот чаз чизва аргументация исятда, данный момент ша залай дегиш хьанвай 19-й годдилай, цӀийивал я, ша зун выпускникрин гьам кхьенвайди, гзафбуру гьадаз фикир тагана, ну, соответствующий высокий баллар акьван сочинениедай хьанач. Именно аргументация высокий баллар гузвай тир шаз къведалди, гьам амай туш исятда, акьван кьетӀен фикир гузвач. Исятда сочинение кхьинин кьетӀен фикир гузва комментарийдиз. Второй критерий, первый К1 это проблема, К2 это комментарий. А комментарийда квез къвезва первичный 5 баллов с опорой на текст. Фикир це кьетӀен гьа и кӀвалахдизни. И абзацное членение обязательно. Квез сочинение кхьидайла хьана кӀанзава вступление кьилди абзац, именно сад-кьве предложение, гзаф герек авач. Проблема, вот, проблема сад-кьве предложение, комментарий, и вот вступление, и проблема, и комментарий. Ахпа первый пример комментария, комментарий второй пример, и вот позиция автора, своя позиция и заключение. Гьар са затӀ кхьидайла абзацное членение, цӀийи цӀай гатӀуй, абзац ая. Сразу проверяющий экспертдиз акуна абзацное членение ава, уже соответствующий 2 балл квез автоматически къвезва. Вот и кӀвалахдиз куьне фикир це. Муминат Аббасовна, Муминат Аббасовна. Ван къазан квез. Куьне чи аялар кьилди гъавурда тур, тахъ са круглый стол. Вири месэлайрин патахъай къе чун агакьдач, абур вири баянар гуз аялриз экзамендин. Абур куьне кьилди ама, ну, вири аяларни авач, ам телевидениедай куь рахана кӀанда, авуна ихьтин гъавурда тада, баянар гуда са ролик, це соцсетрани, це чи телевидениедани. Куьрелди, исятда йис акьалтӀарунин жигьетдай, чаз исятда аялриз мубарак ийиз кӀанзава. Гьа жигьетдай вуч лугьуз кӀанзаватӀа, лап кьилин месэлаяр гьа ЕГЭ-дин патахъай лагь, амай месэлаяр куьне кьилди гъавурда тур. Нариман Шамсудинович, и кӀвалахдикай чна, вот муаллимрал гзаф и процедура вири агакьнавайди. Абур танишарна, гьазурна кӀанзавайди аялар. Ну, а и дистанционный обучениедихъ галаз связанный, вот именно гьа къурхувал ава, что гьабуруз сочинение гьикӀ хьида, хьидач, вот гьам чирнава, чирнавач. А так, чаз исятда къе ина кӀватӀ хьанвай аялар гьазурнавай аялар я. Ну, гила заз лугьуз кӀанзава цӀийивилер. Вот, чна тухвай срезарни, вот, 11-й классди хъсандиз, сравнительно 9-йдахъ галаз ам авурла, 11-й классди абуру хъсан, ну, справились аялар. Куьтягьнани ам, Муминат Аббасовна? В основном фикир гана кӀанда только написание сочинений, высокий баллар къачурай. Акатрай вири кӀелдай чкайрик, чпи рикӀе авай мурадар кьилиз акъатуй, чан сагъвал гуй. Амин. Къачебег Эминович, квез вуч лугьуз кӀанзава? Ассаламу алейкум, Рамазан Шамсудинович, гьуьрметлу коллегаяр, гьуьрметлу чи балаяр, дугъриданни, исятда ответственный момент чна лагьайвал, жавабдар момент я, чна аттестатар гун лазим я. Аттестатри патахъай кьвед неделяда Гусейн Рабидинович фида заявка гваз, соответственно, чаз бес кьадарди аттестатар хкида, чна график эцигна, чи руководителрал абур агакьарда. Значит, чаз авай месэла исятда, и эхиримжи чаз ВКС тухудай вахтунда заместитель председателя правительства и министр образования чи Умар Пазилов Адзиновди строго предупредить авунва вири отдел начальника управления обучения иштиракчияр совещаниеди, значит, чи директорри, руководителри журналдал вуч къвезватӀа, гьа жуьредин къиметар эцигун лазим я чи аялриз. Значит, са жуьредин дегиш, са жуьредин мумкин хьи дополнительно абур, им са вуч тир и так далее, гьа кӀвалахар допускать авун лазим я. Им сад. Кьвед лагьайди, абур ацӀурдай вахтундани чаз программаяр авайди я. Программа тирвал чи специалистри школайра кӀвалахзава, чи информатика тухузва, маса специалистри гьа кӀвалахар ацӀур, соответственно, кӀвалахар школайра ацӀур. Сейчас вот так говорят они тоже. КӀвалахар чаз ихьтин вине къвезва, вроде бы ихьтин Они все получают автоматически. Если они заявление писали до февраля на пересмотр. График эцигда, МЦД работник хьайила санал, журналар хкида чи медалистри, которые сотрудничают в классе. Значит, гьабуруз, гьабур чна соответствующая проверка кьиле тухуда, и проверка тирвал, итоган яда и, соответственно, абуруз гуда аттестатар. Всё. Чухсагъул, мадни. Гьуьрметлу юлдашар, азиз тир балаяр. Заз вуч лугьуз кӀанзава? Гьелбетда, инал чи юлдашри, районное управление образованиядин руководстводи гзаф месэлаяр гъавурда туна, вуч авуна кӀанзаватӀа. И кӀвалах тухванва, тухузва, тухун хъийида, муаллимрал агакьарнава, директоррал агакьарнава, яни им гьамиша гъавурда твадай кӀвалах, баянар гун, им гьамиша кьиле фена кӀанзавай кӀвалах я, им тухун ийизва районное управление образованияди. За чидай гьалда инал лагьай месэлаяр фикирда кьуна ва агакь тавунвай, талгьанвай месэлаярни куьне круглый стол тухудани, гьикӀ ийида роликар ийидани, авуна соцсетрани, чи чкадин телевидение ишлемишна, чи аялар хабардарна кӀанда, чи муаллимар, директорар хабардарна кӀанда. Сад ава баянар гун, сад ава адан гуьзчивал тухун, агакьнавани аялрал, агакьнавачни, абур дуьз кьиле тухудани, тухудачни, квез вахт ама, районное управление образования руководство, школайрин директорар, квез варз ама, вацра къене аялриз и къайдаярни чира, аялар гьазурни хьурай имтигьанар ахкуз, гьабуруз куьмек гана кӀанда, гьа и авай шартӀар, авай мумкинвилер ишлемишна кӀанда. Заз инал са ихтилат хъийин хьи, зун гъавурда кьурвал, урус чӀалан экзамен, имтигьан ахкун тавуртӀани жезва, эгер вуздик кеч тийиз хьайитӀа. Зи фикирдалди, алакьарна кӀанда аялар, ахкурай, белки ам цӀи экечӀ тийиз хьайитӀа, къведай йисуз экечӀ тежеди. Гьадакай са зарарни авач, ахкурай кичӀезвайбуруни, за чидай гьалда, чи райондин аялри урус чӀалан экзамен, и урус чӀалан имтигьан ахкуз хьун лазим я, ахкуз жеда абурувай. ТахьайтӀани къайгъу авач, атайтӀани кьвед, адакай са шейни авач, къведай йисуз ахкайтӀани жеда. Гьа кӀвалахни куьне аялрал агакьар, яни вири куьлуьшвилияр, вири арадал къвезвай татугайвилер, месэлаяр агакьарна кӀанда. Гьуьрметлу юлдашар, азиз тир балаяр! Квез аквазва хьи, и йис четин гьалара акьалтӀарзава чна. Чаз техникадин мумкинвал гьисаба кьуна, чна квехъ галаз гуьруьш тухузва, азиз тир балаяр, азиз тир выпускникар. Вири аялрихъ галаз чавай жезвач, цӀи 11 лагьай класс акьалтӀарзава 270 аялди. ОГЭ-диз гьазурвал аквазва, яни кӀуьд лагьай классдин имтигьанар ахкуз, аттестатар къачуз гьазур я 600 аялдив агакьна, 598 аял. Ибур вири аялар чи гележег я чи райондин. Куь гъавурда яхъ, и кьетӀен гьалар арадал атанвайди чалай аслу тушиз, и тӀегъуьндин гьалар, коронавирусдин гьалар, вири дуьнья карантиндин къайдада уьмуьр кечирмишзава, гьа чи районни гьакӀ я. ГьикӀ ятӀани чна и йис, кӀелунин йис, са къайдада лагьана кӀанда инсанвилелди, лайихлувилелди акьалтӀарнава. Гьикьван четин хьанатӀани эхиримжи кьвед-пуд вацра, чи аялрини гьунар къалурнава, чи муаллимрини. Дистанционный къайдада агакьарнава кӀелунин тегьер, гьазурвилер кӀелунин, несигьатдин, тербиядин месэлаяр. Гьелбетда, линейкаяр цӀи хьанвач, идазни вичин себебар авайди квез чизва. Гьайиф жедай кӀвалах я, чазни кӀанзава санал квехъ галаз шадвал авун. Куьне йис гьикӀ акьалтӀарзаватӀа, гьам акун, гьакъикъатда. Са шакни алач, и тӀегъуьнарни алатдайди, и чӀуру гьаларни алатдайди. Амма куь сагъламвал, куь чирвал, квекай кьегьал инсанар хьун чаз виридалайни играми я, чаз виридалайни кӀани я и кӀвалах. Вучиз лагьайтӀа куь гележегдин, куь чи махлукьатдин гележег. Квез килигзава, квел дамах ийизва исятда диде-бубайри, куь муаллимри ва чна администрацияди. За чидай гьалда, и кьетӀен гьалара, и четин гьалара куьнени, куь диде-бубайрини, куь муаллимрини гьунар къалурнава. Лайихлудаказ чна и йис акьалтӀарзава. Заз мубарак ийиз кӀанзава эвелни-эвел квез, чи муаллимриз, чи диде-бубайриз, квехъ галаз куь къвалав гвай, квез савад, марифат чирзава, квез тербия гузва, квез несигьат гузва. Къуй гьабурулай артухбур хьуй куь, чи азиз балаяр. Къуй квекай чи обществода лайихлу инсанар хьуй. Девирар къвез хъфизвайди. Ихьтин четин йис чал гьикӀ хьанватӀа, гьахьтин йисар мадни хьун мумкин. Чалай аслу кӀвалахар туш, абур вири Аллагьдин гъиле авай кӀвалахар. Гьихьтин девир хьайитӀани, гьихьтин четинвилер хьайитӀани, за чидай гьалда районда, бине авай районда квез чирвални ганва, квез ачух рекьиз, кьилдинвал къалурдай, хсусивал къалурдай, яни самостоятельно рекьиз экъечӀдай мумкинвилерни ганва квез гьам муаллимри, гьам диде-бубайри. Чаз кӀанзава квекай чи обществодин лайихлу инсанар хьана. Чаз чешне къачудай инсанарни ава, чи игитарни ава, Шарвили, Гьажи Давуд, Ярагъ Мегьамед, Алкьвадар Гьасан-эфенди, СтӀал Сулейман, Етим Эмин ва цӀудралди, цӀудралди чи халкь раиж авунвай, чи халкьдин тӀвар вири дуьньядиз хкажнавай ихьтин инсанар. Гьабур квез чешнеяр хьуй. Гьабуруз ухшамиш хьухь куьн, азиз тир балаяр. Лагьана кӀанда, исятда винидихъ къейд авурвал цӀийи уьмуьр куь вилик ква. Куьне исятда хкязава жуьреба-жуьре пешеяр. Куьне диде-бубайрал алукӀна, муаллимрал алукӀна, квез пешекарар жез кӀанзава, квез чӀехи умудар, фикирар, ниятар ава. Чи мурад язва куь диде-бубайрихъ галаз, куь муаллимрихъ галаз гьа къенин мурадар, къенин ниятар, гьабур квез Аллагьдин къуватар гурай кьилиз акъудиз. Квезни гьахьтин мягькемвал гурай, жумартвал гурай, дирибашвал гурай, Аллагьдин квез къуватар гурай. Уьмуьрда гьар жуьре вакъиаяр хьун мумкин я, четинни хьун мумкин я, регьятни хьун мумкин я. Четин хьайитӀани, квез Аллагьди къуватар гурай. И четинвилер бажармишда, гьабур квелай иляда. Гьабур жеда, гьа ихьтин къуватар квез авайди са шакни алач, вучиз лагьайтӀа куьн чи гуьрчег, чи жаванар я, куьн чи дамах я, чна квел дамахзава, куьн гьар са агалкьунрал дамахзава. Агалкьунарни авачиз туш чи балайриз. Гьам муниципальный олимпиадайра, республикадин, вири гьукуматдин олимпиадайрани чи аялри къалурнава чпин гьунарар. Мадни къвез-къвез и кӀвалах яцӀа гьатзава. КӀанзава чи аялриз акъажунра иштирак ийиз, чеб къалуриз, чпин чирвилер къалуриз, чпин тербия къалуриз, чпиз ганвай несигьат, савад къалуриз, марифат къалуриз. Маса чара чаз авай туш, анжах кӀелуналди чна чи мягькемвал, чи халкьдин зурбавал тестикьарна кӀанда. Гьи девирда хьайитӀани, чи халкьди гьахьтин гьунар къалурай тир. Квезни гележегда гьахьтин тӀвар-ван авай инсанар хкатун патал квекай куьне чирвал къачуна кӀанда, кӀелна кӀанда. Гьелбетда, регьят туш. Гьи хъсан кӀвалах ийиз хьайитӀани, гьам са четинвилел ацалтзавайди. Гьа четинвилер элягъун гьам итимвал, гьам инсанвал, гьам лайихлувал я. Гьахьтин къуватар квез хьурай, квез Аллагьдини къуватар гурай. Ягъалмиш амир уьмуьрда. Ягъалмиш хьайитӀани, жуван нукьсанар хиве кьуна, кьил вине аваз, такабурлудаказ вилик уьмуьр твах куьн. Халкь рикӀел алудмир, чӀал рикӀел алудмир, ватан рикӀел алудмир. Куь диде-бубайриз гьамиша гьуьрмет ая, куь хана квез уьмуьр ганва. Куь муаллимриз гьамиша гьина хьайитӀани гьуьрмет ая, квез чирвал ганва. Къуни-къуншийриз, чӀехидаз гьуьрмет ая. Ибур вири квез муаллимри, диде-бубайри алатай йисара, куь кӀелунин йисара чирнавай месэлаяр. Гьа чирвилерикай менфят къачуз чир хьухь, фагьумиз чир хьухь, баянар гуз, таржума-гьал ийиз чир хьухь. ГьакӀ хьайитӀа куь вири гележегни квез хъсан жеда. Чи мурад язва квез хъсан гележег хьун. Чи мурад язва квекай мад сеферда лугьуз кӀанзава, кьегьал инсанар хкатун, лайихлу инсанар хкатун. Чна дамахдайвал, диде-бубайри дамахдайвал, муаллимри дамахдайвал. Квез хъсан сефер хьуй, балаяр. Азиз тир балаяр. Квез хъсан рехъ хьуй. Куь вири мурадар, къенин мурадар Аллагьдини квез къуват гана, кьилиз акъатрай. Куьн Аллагьди хуьрай, балаяр. Чухсагъул. Ихьтин мубарак ийиз кӀанзавай заз, ихьтин келимаяр лугьуз кӀанзавай заз чи азиз балайриз ва диде-бубайриз. Заз квез суалар авани, балаяр, чи муаллимар? Гьелбетда, эхиримжи вахтара материально-технический месэлайризни чна фикир гузва, гьукуматдин куьмек гузва. Васильев Владимир Абдуллаевича къавумвилик кваз цӀийи школаяр, цӀийи аялрин бахчаяр эцигзава. ЦӀи гатӀунда чна кьве школа эцигиз, Алкьвадрал ва Агъа СтӀал Къазмайрал. Эминхуьруьн школани акьалтӀар куьтягьнавай тир, эцигунрин кӀвалахар, гьамани чна сентябрдиз ахъайда. Яни инал аялрин бахчаяр, школада материально-технический база артухарун патал, гьахьтин мумкинвилерни жеда, гила квез хьаначтӀани, куь вахариз, куь стхайриз жеда. Квез, балаяр, азиз тир балаяр, суалар аватӀа, кутуна микрофон, буюр, це чаз, район управление образованиядиз, гьихьтин четинвилер ава, гьикӀ аквазва квез, куь фикирар, куь меслятар чазни герек я, агакьар куь таяр-туьшерал ва чи халкьдал. Буюр, балаяр. Поподробнее могли бы сказать об этих подписях? Абур вуч электронный подписар я? При подаче документов в вузы. Вузы. Буюр, Муминат Аббасовна. Жаваб це аялдиз. Им гила акъатнавай цӀийи процедура я. Получить электронную подпись может любой гражданин старше 14 лет. Сделать это можно в удостоверяющем центре, который аккредитован в казначействе. В список аккредитованных центров входит Центр Федеральной кадастровой палаты. Чтобы получить электронную подпись там, нужно регистрироваться на сайте из кадастра, подать заявку в личном кабинете и оплатить услугу от 700 до 2200 рублей. И документы, какие потребуются: паспорт, СНИЛС и ИНН. После этого нужно пройти процедуру удостоверения личности в пункте оказания услуги или заказать выезд специалиста. Это делается для того, чтобы дистанционно подавать заявление в вуз. Вот эту информацию. Дистанционно подавать в УПТ гьатняй. Платная услуга я. Казначействодиз гана кӀанзава куьне куь документар и оплата. Пулни гана, и гьана квез ийида вот электронный подпись. Это мы тоже делаем, электронный подпись, чтобы зарплата его подали. Документар дистанционно ракъурзава вуздиз. И процедура исятда фактически накь вилик квай гила акъатнавайди я, и информация чна квез сайтрални эцигда, конкретно гьи, вот этот сайт, гьиниз гана кӀанзава заявка, какие документы, квевай гьаниз фена изучать авуна, вуж жеда заявка. Ну, платная услуга я, СНИЛС, ИНН и паспорт кӀанзава куьн. И казначействодиз гана кӀанзава, сайтни къалурна. Мад, балаяр. Гъавурда кьунани, хва? Гъавурда кьуна, спасибо. Сагърай, лезги чӀал чирзди, бала. Буюр, балаяр. Рахаз кӀанзавай инсанар авани квез, куь фикирар, мубарак ийиз кӀанзавани квез куь муаллимриз, чухсагъул лугьуз кӀанзавани диде-бубайриз? Буюр, балаяр. Вуч суал авай тир, вуч тир рахаз кӀанзавайди? Заз английский рахуз кӀанзавайди я. За бакьикан Махачкъалада рахузвайди я, тахьайтӀа чи районда. Гьина рахузвайди? Ана, как правило, тӀимил выпускникар аваз хьайитӀа. Муминат Аббасовна, буюр, суалдиз жаваб це. Кутур микрофон, жаваб це. Англис чӀал ахкуз кӀанзавай аялдиз квевай хабар кӀанзава. Махачкъалада хкана кӀанзавани, районда? Муминат Аббасовна. Да, английский, иностранный язык ахкуз хьайитӀа, письменный часть, ам кьве ибарат я, письменный часть ва устный часть. Письменный часть къахкузвайди чина, пункт проведения чи чкадал, а устный часть къахкузвайди я или Махачкъала, или Дербент, или Магарамкент. Абуру лугьудайди конкретно гьина жезватӀа. Количество. Перед экзаменом. Письменный часть ина къахкузвайди. Так, мад суалар, балаяр, гъавурда кьунани? Мад вуч, исятда, юлдашар, мад сеферда суал гузвай инсан, рахазвай инсан вичин микрофон кутазва, амма абуру вирибуру хкудзава микрофон. Выражаясь молодёжным языком, фонит. Да, буюр, бала. Курхуьруьн сад лагьай нубадин школадин ученик Межидов Эрлан. Лагь, Эрлан. Гьуьрметлу Нариман Шамсудинович, сифте нубатда заз вири выпускникрин патай квез чухсагъул лугьуз кӀанзава. Куьне чи образованидиз, кьилди-кьилди школайриз еке фикир гузва. Аялрин чирвилер артух хьун патал, чакай халис инсанар хьун патал гзаф кӀвалах тухузва. Куьне гьар са аялдиз вичихъ авай алакьунар къалурдай мумкинвал гузва. Чи районда тешкилзавай са райондани авачир хьтин конкурсри, акъажунри, фестивалри ва маса мярекатрин чак ватандиз вафалу хьунин, жуван хайи чӀал кӀан хьунин, чи бубайрин адетар хуьнин руьгь кутазва. Чи гьар са агалкьундиз куьне къимет гана, чак руьгь кутазва. Чухсагъул лугьуз кӀанзава заз къе гьакӀни СтӀал Сулейманан райондин администрациядиз, управление образованиядиз, зи хайи школадин муаллимриз, дуьньяда арадал атанвай хаталу азар фикирда кьуна, чаз дистанционное обучение тешкилай. Четин шартӀариз килиг тавуна, абуру чи чирвилер дережа хкажун патал гзаф зегьмет чӀугуна ва гилани чахъ галаз кӀвалахзава. Ингье 11 лагьай классни акьалтӀарна, чӀехи уьмуьрдиз чна кам вегьезва. Чун паталди куьне гайи тарсар, акьулдин келимаяр чна садани рикӀелай алудач. Абур гьамиша чахъ галаз яшамиш жеда. Чухсагъул, Эрлан. Заз куьн чизва, зи рикӀел алама, са шумуд акъажунра заз куь фамилияни акурди я, куьнни заз чида. Гзаф аялар заз тӀварар, гзаф аялрин тӀварарни чида заз чи выпускникрин. Вучиз лагьайтӀа куьне мярекатра иштиракнава, заз акунва, аквазва. Аферин, баркалла квез, балаяр. Мад вуч, мад низ рахаз кӀанзава, балаяр? Так, опять я, Малмакинская школа. Самархан Мусаев. Думаю, вы не против, если я на русском, да, всё-таки? Ну, зачарован. Так, значит, в начале августа будет вторая волна, правильно? Но если ученики заболеют, то в начале августа будут пересдавать. И там всего два дня дали. Ну, допустим, человек сдаёт три экзамена. Как он за эти два дня сдаст три экзамена? Пожалуйста, Муминат Аббасовна. Вторая волнадиз физвайди, скорее всего, выборный предмет, а русский язык кьве юкъуз къахкузвайди я. Вот, и есть и резервный день, есть русский язык. А вот резервный юкъуз ахкуда, резервный день августдиз авач. Июндин эхирда авайди. ГьакӀ хьайила муькуь кьве юкъуз къахкуз тахьай кьве предмет чивай ахкуз жеда. Абуру регулируют расписание, чаз РУЦОИда рахкурдайди я, совпадение жедайвал тадай туш. Регулируют расписание, насчёт этого беспокоиться жемир куьн, балаяр. Мад. Гъавурда кьуна, хва? Мад. Совпадений не будет у вас. Это регулирует РУЦОИ. Так, понятно. Ещё? Ну да. Шиит хуьруьн школа, Рамазанова Регина. Сифте заз чухсагъул лугьуз кӀанда Нариман Шамсудиновичаз, чун инал санал кӀватӀална, чаз ихьтин акьуллу мана ва ихтилатар авур, ва заз мад чухсагъул лугьуз кӀанда чи диде-бубайриз, чи руководстводиз куьн кьиле аваз. Чухсагъул. Заз ихьтин суал ава, и июндин эхирай пробникар тухуда лугьузва. Чун, аялар, чна гьана иштирак ийидайди яни? За чидай гьалда ийизвай туш лугьузва инал руководстводи куьн. ГьикӀ ятӀани Муминат Аббасовна жаваб гурай ман. Ну, 29 лагьай число, сифте чаз квез ван атана президент лагьай тир, единый государственный экзамен срокар язва 29 лагьай июндиз башламишда. Ну, 29 лагьай, 30 лагьай июндиз тухузвайди я процедура, техника проверка авун паталди аялар галачиз. Чна икӀ, Муминат Аббасовна, Къачабег Эминович, инал Гьуьсейн Абидинович лагьай ван къвезва. Суалар аялриз ава, мумкин инал гун тавун вири суалар. За квевай тӀалабда, директоррихъ галазни, аялрихъ галаз, гьар школадихъ галаз, абур гьикӀ тухудатӀа, гьа ихьтин круглый стол жедани. Аялривай, диде-бубайривай суалар кӀватӀна йикъара сифтед къене гьазурвал акуна, вири арадал къвезвай суалриз тамам жавабар жедайвал, агакьдайвал гьам чи муаллимрал, чи аялрал, гьахьтин кӀвалах тухун тӀалабда. За чидай гьалда дуьз жеда, эгер районное управление образованияда горячая линия авуртӀани. Эциг вахтар, муьжуьд лагьай вадалди, экзаменрин, имтигьанрин патахъай ва маса месэлаяр аваз хьайитӀа чи аялри зенг авуна, акъуд телевидениедиз нумраярни, куь тешкилатдин, районное управление образованияди, тайинар касни буйругъдалди, приказдалди, эмирдалди ва вири суалар умумиламишна, арадал къвезвай суалар фикирдиз къачуна, гьабуру жавабарда гьазурна гана кӀанда. И кӀвалах за тӀалабда къейд авун. Горячая линия, круглый стол ва арадал къвезвай суалар, гьабуру жавабарда. Идал чна, гьуьрметлу юлдашар, азиз тир балаяр, кӀвалах акьалтӀарда, мад сеферда квез ва вири чи выпускникриз чна акьалтзавай кӀелунин йис мубаракзава. Къуй квез хъсан серфе, хъсан рехъ хьурай куь уьмуьрда. Квекай хъсан инсанар хьурай, квез сагълам уьмуьр гурай Аллагьди, яргъал тир уьмуьр гурай Аллагьди. Инал лагьай келимаяр мад тикрар хъийидач, квез мубарак хьуй, азизбур. Сагърай.